Ha lenn a ouezi en va daoulagad pa vleugnin evidout evel al lin d'ar c'hreisteiz. Ha klevet a ri morzhol va c'halon o skeiñ da c'houlenn digor war dor da galon. Ma plija deoc'h barzhoniezh ha sonerezh e ret deoc'h selaou gouloù milsteredenn pladenn diwezhañ Tifenn-Kor ha Tangi ar Gall-Carré. Graet o deus ton da skridoù Negroz-Mor ha reoù Herve ar Gall. Ha brav ken-ken an disoc'h hag ar meskaj etre ar vouezh ha boest an diaoul. Ha posupl vo deoc'h gwelet anezhe war al leurenn e miz Kerzu d'an 19 da Sant-Segal ha d'an 28 war ur Morvan.